Kaisa jaga o khe 200 ni mil khabi do. Kaisa jaga 250. Ang nutukya. Borok no chwng nutuknai, nwng ta nutukdi. Borok phaikhe nutukna nangba. Mwtaini norok dugan rwma, nono dugan tam tam mantho? Chini o dogano hwnkha hwnkhe pera puila chini siri sitini chwng to jotono saimano Sibri mwtaino khulumlai phailaimani ba langaima tangwi phani hwnwi. Hwnkhe abo to siri siti o chwng saimaya aphuru ni simi pera rok to. Hwnkhe hai phano tabuk hwnkha hwnkhe pera rok mwtai o besir bak khulum phuru yapharlaima bagwi pera tongo, hwnkhe batasa sarnani bagwi, hwnkhe khum, dhupkati, mombati, sindur, hwnkhe telwai rok tongo. Mwtai o yapharna bagwi ta. Ang no pera khe buko dor di swnam no bo jaga no haman no. Chini Tiprasa to boro aswk kuchugo thangwi sogwi nai. Tabuk bo chwng buini tola o tongwi se swrwngwi tongma jora ba. Borokni yakni no swnamjak chwng Udaipur ni hoite naharwi chwng oro tubu thwlaiya no chini Tiprasa rokni yakni no swnamwi maya phano phaljak phano chwng chini yakni pai phano mwtai o khulumung yaphar tong hwnwi tubu Tiprasa ba hwnwi chwng oro dugan o bahai khe khulok lai phaikha ta swnamwi to maya. Norok oro KG bwswk khe phalwi tong? Abo KG hwnkha hwnkhe 500 tongo, 600 tongo, omo hai ta. Abo bujiwi. Bisi brum brum to khwlaijak tongo, bo hwnchugwi maya ko tangwi hwnkhe thanai bosor bai taklai romwi bising nwi wngkha. Chwng to obo taklai bai bising nwi jora tini khwlai tongkha hwnkhe. Aroni bisingo ayang bwskango tai Tiprasa tai khoroksa tongo, bo khai bisi tam bisi bwrwi kakha, hai phano chwng hwnkha hwnkhe Tiprasa wngwi bono bo nukha, hwnkhe bono bo logi ri tei jotono Tiprasa jate ek logi o chwngbo chini, jehetu chini chwng mwtai, Sibri mwtai ba, chwngno Tiprasa wngwi bo chwngbo o jaga o dugan khlaiya no hwnwi chwngbo phaikha taklai bai khe bisi nwi wngkha ta. Mane thanai bisi rogo je dugan rwma rok bwswk rok phalwi mankha tei bwswk rok norok torok kha nung yago rang rok. Thanai bisi o to kisa loss no hai wngkha tangwi hwnkhe watwi mang no bisi hwnkhe mongolbar, sukubar kisa sal hamkha, dui din kaham khe bazar ma khlaikha, hwnkhe aroni bisingo paithago kisa sa ma khlaikha. Hwnkhe hai phano chini Sibri mwtai to chwngno yak khali to rohorliya, chwng je rang supokmani oro dugan achuknani hwnwi kiphilwi yaphar borok hwnkhe mai bwtwi chadrop khlai rohorkha ta. Tasa tei kuno Kebengmung rok da to mungsa phai? Kebengmung rok to mungsa phaiya, oro wansa Tiprasa jotono milai no khlai tongo. Kebengmung to tamba chini je customer tongnai haiya khe ba je chini Chibri mwtaino khulumnani hinwi phainai rok, borok je pera phalnai rok bai yak yagra nuhun laijak thani o chwngbo chini Tiprasa no chini dogano no paithung hinwi muchungo, jehetu Tiprasa ba. A jaga o hwnwi customer rokni kisa sa chwng borokni kebengmung nugwi chwng kisa kha khamo. Chwng muchungya jate soton lai tublai thung hinwi. Hwnkhe chwng khai to kebno sakbo tangya, chwng nuhunwi no khuk kwtwi bai khlai chini Tiprasa pera phalnok hinwi no chwng saui tuo. Kebno jate kebengmung wngya twi hama kuphungma hai rok wngwi kebo soklaiya twi sogwiya twi obo hai khe chwng khai obo hai rok ta kunu kebengmung to kwrwi aswk ni. Je mwtaio khulumna phainai rokno lukurokno nwng tamo koboknai ni khe? Koboknani muchungmani hwnkhe to aswkno joto to boro chwng kobok twi ba lama o kasujago wngkojago pera joto jagano paijagwi to phainai hai phano muchungnai chini Tiprasa rokno specially chini Tiprasa pera phalnogono phaiwi mwtaini manwi khwnwi rok paiwi mwtai chini Chibri mwtaino khulumthung. Hwnkhe aroni bisingo chini dogano sininani muchungkha hwnkhe chini mo mwtai bwskangni first gate, hai khe ba second gate phano hinwi mano, Children Park ni just opposite side o. Hwnkhe no chwngno phai malai phainai oro Tiprasa pera phalnok hinwi chini banner thepajak tongo, chwng khoroksano o jaga o Tiprasa pera phalnok hinwi tei chini gana gini o khe boni wansa rokno oro chini gana gini o dogan achukjak ta. Chwng himwi no chwngno nukhe no sai manai oro chini mwkhang nukhe bo chwngno Tiprasa hinwi no sinai bwla aswk no tai.